بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Иншаллагь, къенинлай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадисрихъ галаз таниш хьунин тарсар, 600 гьадис куьрелди Сагьигьуль Жами Сагъир ктабдай башламишда ва къенин чи сад лагьай гьадис. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Аллагьдикай кичӀе хьухь вун гьина аватӀани. Ва гунагь, са пис кӀвалах акъатайла, гьадан гуьгъуьналлаз хъсан кӀвалах ая, ада гьам михьи хъийидайвал, ва инсанрихъ галаз хъсан ахлакьда хьухь. Вуч лагьана Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: вун гьина аватӀани Аллагьдикай кичӀе хьухь. Яни Аллагь Тааладин эмирар кьилиз акъуд ая ва къадагъаяр, гьарамрикай яргъал хьухь лагьай чӀал я. Маса гафарал лагьайтӀа, Аллагьди ваз саваб кӀанз, чирвал аваз, илимдал Аллагь Тааладиз тӀаат авун. Ва гьакӀани адан азабдикай кичӀе яз, чирвал аваз Аллагь Тааладиз аси хьуникай, гьарамрикай, къадагъайрикай яргъал хьун. Ва инсанрихъ галаз хъсан ахлакьда хьухь, эдеблу хьухь, жувахъ галаз гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, жувни гьабурухъ галаз гьакӀа хьухь. И гьадисди къалурзава хьи, Аллагь Тааладикай кичӀе хьана, такъвалу хьана, Аллагь Тааладиз тӀаат авуна, гьарамрикай яргъал хьана, инсанрихъ галаз хъсан хьайитӀани, са гунагь, хата кӀвалах акъатайтӀа, Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалаб ая, тавба ая чӀехи гунагьриз. Ва гьадан гуьгъуьналлаз хъсан кӀвалах ая, гьам михьи хъжедайвал. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى غفور رحيم я, гъил къачузвай, регьимлуди. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава.